Bienvenue dans ce nouveau reportage. Nous partons sur les traces de Robin Williams, une icône du cinéma dont le talent a illuminé nos écrans. De ses comédies légendaires à ses rôles poignants, en passant par une vie privée marquée par des luttes intenses, jusqu'à son départ tragique en 2014, découvrez l'histoire d'un homme qui a tout donné sur scène comme en coulisses. Robin Williams naît le 21 juillet 1951 à Chicago dans une famille aisée. Fils d'un cadre de l'industrie automobile et d'une ancienne mannequin, il grandit entre humour et solitude, développant très tôt un talent pour faire rire. Après des études de théâtre dans une prestigieuse école, il se lance dans le stand-up à San Francisco. C'est là que son énergie débordante attire l'attention. En 1978, il décroche le rôle de Mork, un extraterrestre hilarant, dans la série Mork and Mindy. Le succès est immédiat, Robin devient une star. En 1987, le film Good Morning Vietnam révèle son génie comique avec le rôle d'un animateur radio déjanté, une performance qui lui vaut une nomination aux Oscars. 2 ans plus tard, Le Cercle des poètes disparus montre une autre facette, celle d'un professeur inspirant, touchant des millions de spectateurs. En 1991, il incarne un Peter Pan adulte dans Hook, sous la direction du réalisateur Steven Spielberg. Le film qui redonne vie au pays imaginaire, mêlant aventure et nostalgie qui nous montre une nouvelle facette du comédien. En 1993, Madame Doubtfire devient un classique familial, avec ce père prêt à tout pour ses enfants, même se déguiser en nounou. Puis, en 1997, le film Will Hunting lui offre l'Oscar du meilleur second rôle pour son interprétation d'un psy sensible et profond. Sans oublier Jumanji en 1995, où il affronte un jeu magique, ou encore La nuit au musée, le comédien avait ce don unique, faire rire, émouvoir, captiver. Derrière les projecteurs, sa vie privée est plus sombre. Marié 3 fois à Valérie Velardi, de 78 à 88, avec qui il a un fils, Zach, puis à Marsha Garcès, en 89, mère de ses 2 autres enfants, Zelda et Cody. Et enfin, il se marie à Suzanne Schneider de 2011 jusqu'à sa mort. Robin jongle entre bonheur et tempête. Il lutte contre l'alcool et la drogue dès les années 80, un combat qu'il évoque avec franchise. Souvent rongé par la dépression, cette fragilité, il la cache derrière son humour. En 2014, tout bascule. Le 11 août, Robin Williams est retrouvé mort à son domicile en Californie. Il s'est suicidé par pendaison à l'âge de 63 ans. Le choc est mondial. Sa femme Suzanne révèle qu'il avait été diagnostiqué avec la maladie de Parkinson, mais l'autopsie dévoile une vérité plus cruelle. Il souffrait de démence à corps de Lewy, une maladie qui détruisait son cerveau, provoquant des hallucinations. Ce génie, qui avait tant donné, ne voyait plus d'issue. Aujourd'hui, Robin Williams reste une légende. Ses films continueront de nous parler. Si cette histoire vous a touché, laissez un pouce bleu et abonnez-vous pour d'autres récits.